Tangsal diboro khoroksa chakrani khachijak mang kwthwi manmani koktwma kasui phaikha. Patimung Bishalgarh thanani Uttor Choriram amchaini koktwma. Abohai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, thwi thangnai Rasul Miyano tangsal phungo nokni bororok nugwi manya wngwi naituknani chengmani, phiyaba nugwi manliya. Aboni yagulo tangsal diboro hinkhe bini mang kwthwi khachijak khe mankha hwnwi koktwma sokphaikha nokni bororokni thani. Abohai patimungni koktwma mankheno nokni bororok chirikhogwi kamlaikha, phiyaba tamoni bagwi abohai patimung patikha, abono twi mungsa siya nokni bororok. রসুল মিয়ারে সকালে বিছাইরা পায় না, বয়স 70 হইব। এরপরে পায় না, বিচারতে বিচারতে আইয়া এখানে গামাই বাগানটার কাছে পুষ্কুনির পার একটা ইয়া আছে, সিয়ন একটা গাছ আছে, এটার নিচে ফাঁসি দিয়া হয়েছে। এরপরে আইয়া দেখে ফাঁসি দিতে হইবে। অক্ষণ দেখছে সবাই? অক্ষণ দেখছে সবাই। সকালতে বিচারতাছে সবাই। সকালতে বিচারতাছে না? মনে রয়েছে বড় মানুষ। বিচারতাছে? বিচারতাছে। তাই মানে ছেলে মেয়ে আছে নি বউটো? ছেলে, চার ছেলে, দুই মেয়ে, বউ আছে। বউ আছে। বউর নাম কি? জাহানারা বেগম। এমনি কোনো মানে কাইজা ঝগড়া হয়েছে বাড়িতে? কাইজা নাই। এমনি ওই। এই জায়গাটার নাম কিতা? হাবাজি। কোন পঞ্চায়েত? এটা সরিলাম পঞ্চায়েত। উত্তর সরিলাম। আইসেনি পুলিশ টুলিশ বা কেউ আইসেনি হনো? না, হনো আইসে না। এইমাত্র ঘটনা? এইমাত্র। এটা কোন থানার অধীন? এটা বিশালগড় থানা। Bureau Report, Chini Khorang.